Jonathan tur kanta, welkom, bon bini ku nos aki un bes mas riba plataforma Entrevista ku. Danki, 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 danki ku bo ta honra nos ku bo konfiansa. Danki ku nos por ta den bo kas. Danki di kurason ku abo ta permití nos ta e plataforma ku nos ta. Kòrda nos a bisa semper, e plataforma aki ta di abo. E no ta di mi, no ta di Netty, no ta di Cynthia, no ta di Remy, niun hende, no ta di Shudy. E ta di abo ku ta sigui nos. Anto realmente mi ta kontentu i orguyoso di mira ku semper bai bosnan ta duna nos e honor di ta huntu ku nos. Awe nos emisora ta hopi kòrtiku, pasobra nos ta bai tin un invitado sumamente interesante. Nos tin hopi kontenido pa kòmbersá ku e persona aki riba dje, ku ta trata di Javier Silvania. Mi no por a mira ora ta e ta number kuater riba lista di partido MFK, no, Movimento MFK e ta, no? Sí. Movimento MFK, anto nos ta ban kombersá ora ei ku señor Silvania riba diferente proposishon di lei ku MFK ta trahando riba dje i kinan ku nan a entregá kaba pa asina hasi kambionan nesesario pa nos dushi pais. Señornan tur, kòrda nos den momento di kampaña, ayera pre-elekshon, realmente tabata dianan pisá, pero nos ta keda traha pa abo i nos ta keda duna tur lokual ku abo tin ku haña serka nos ku ta e kosnan bon. So, laga mi yama bon bini huntu ku mi, señor Silvani. Caminda. Ok. Laga nos, laga nos kuminsá primeramente. Ken ta Javier Silvania? Bon, ken ta Javier Silvania? Mi tini Silvania, e fanta. Silvania. Ok, ta mi tin mi kustumbrá. Sí, hopi e tin kustumbrá pasobra ta yama mi Servani, nan ta proba ñe fan den Ma mi otro. ke ta hopi early den mi entrevistanan. Mi a kustumbrá yama Glenn, Glenn Silvani, tio Glenn. Dus ta esei e Silvani ta den mi kabes, pero mi ta bai, mi ta bai switch. Proba komprendé den mi defuntu tata ku tur e tur e famia tur ta famia di otro pa antes e nan no por a skibi dus ora ku nan bai crash nan a skibi e nomber robes. Ok pero pa mi Ken ta Javier Silvania? Si ken ta Javier Silvania bon mi tin 49 aña mi a studia ekonomi i rechten na Universidat Tilburg Mi ta úniko yu. Mi mama, Crisma Gerard, ya, no ta den e mundu aki nan mas, pero mi mama tabata un hende masha speshal ku a ku a lucha hopi den bida pa e por a logra su metanan. Dus el a na mi tur e oportunidat pa mi por a studia, pa mi por a logra algu den bida. Ora mi a kaba di studia, mi a haña trabou na Belastingdienst, mi a traha na Hulanda. E tambe na Kòrsou i despues mi a kuminsá mi propio negoshi kual ta ABC Opleiding en Training. Ok, ok. Kuantu aña ABC Opleiding tin kaba? ABC Opleiding tin un diesinku aña ta eksistí. Si tantu kaba? Si. Wow. Mi a kumins'é leu basta yòn. Dus mi tabata duna lès otro kaminda, anto mi a mira un Un merkado eigenlijk, vooral pa kursonan di belasting. So hopi hende tin problema ku belasting, anto esta nos a kuminsá. Ok. Na mi, na mi, na mi mantené mi mes un tiki na, na, na bo mes un rato, no? Sí. Bo ta bin for di famia humilde? Bon, sí. Mi mama tabata traha na restaurant Bou Bou. E tabata kaska batata einan. E tabata hasi trabou di limpiesa. Anto den su tempu liber e tabata bai bende bals BK, e tabata bende den Herenstraat. Mi mama tabata traha diesdos ora pa dia, e ta sali kas seis ora i meinta te diesunor djanochi e ta bini kas. Mi mama tabata traha ya shete dia pa siman, tur dia el a hasi esei binti aña largu e por a kria mi. Pasobra ya esei ke ta gana ta sufisiente, mi mester traha hopi ora pa e por Ta tin moda pa por a kria mi. Bo ta úniko yu tin infla mama ta traha duru tòg, pero bo proseso di edukashon di kon el a bai suma diesdos ora pa dia, ta bo so tabata tin kèr di kuminsá tempu nan chikitu òf di famianan ku ta duna un man den e bidanan? No, mi wela ta na kas, e ta grandi si, pero e ta na kas, pero fo'i chikitu mi ta ta riba mi mes, dus fo'i chikitu ta mi mes ta tuma mi desishonnan pa ku mi bida. Dus, dor ku mi mama ta pone asina simpel, dus ora ku mi a mira pòrt di skol ya tin ora mi mester firm'é. Bon, ta músiko bo tabata toka e bala mucha? No, mi ta gusta siña, mi ta gusta siña, mi tin ègt pashon pa pa studiamentu, dus e tabata, mi tabata konsiente for chikitu ku esei tabata e kaminda ku mi tin kana pa mi por logra algu den bida. I mi mama. El a stimulá esei. Dus, mi por konta un anekdota, te kòrda dia ku mi a slag pa havo, anto mi a bin kas masha kontentu ku mi ku mi ku mi sifranan, anto mamai a puntra mi ta ken a slag mihó di skol. Anto mi di mamai no ta ami. Mamai ta kontentu, anke mi ta tin ocho ku nuebe riba e lista ei, pero mi tabata e mihó. Dus mamai tin un sierto espektativa kiko e ke pa mi logra, pasobra e ta konsidera ku atras na duru, ta kon pa bin kas ku un rapòrt basta bon, mi ta e mihó di klas. Esei ta e mentalidat kual m'a krese den dje, ku bo mester hasi un esfuerso pa bo ta e mihó, i bo tin ku traha duru eigentlik pa logra algu. Ekselencia. Sí. Lei ta tene pida aki di so hende ta mira bo si tende di bo den partido MFK, un homber bon studia, un homber ku bin mane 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 Cooper ta bisa mi por atende ku leinan, anto mi ta bisa ey e hende aki ta fe unda ta bini, e e e tin e humildes kual MFK ta purba na refleha den nan partido, anto mi tende esaki mi ta komprende mas di e match entre bo persona i e partido MFK ku awe bo ta un famia parti di e famia di MFK. Segun ami humilde semper bai ta pone lega leu den bida. Esei ta bèrdat. I ma nanse na Rondo Klep i te dia djawe mi ta biba na Rondo Klep. E mesun adrès. Mi ta sinti mes kómodo na Rondo Klep. Mi por a muda pa otro kaminda pero mi no tin nesesidat pa hasi esei. Sí, sí. Awor ban ban por nos bai den contenido, ban tiki riba ABC opleiding, no? Pa bisa pa cuminsa cune, ah no, Ronda Klepi, nan mi ta papia Ronda Klepi, la tin edificio ta berde of ta blauw asina. Berde, sí. Sí, mi tabata biba cerca cu hoy, mi ta pasa nan tur dia. Ay, Dios. Sí, mi ta pasa nan tur dia, sí, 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 sí. Mi famia ta di cu hoy. Con esaki a desaroya? Bon, con el a desaroyá? Mi tabata traha na Belastingdienst, anto mi ta ripará ku hopi hende tin problema ku belasting. Kaminda ku un bab ta bai kontrolá e e nan ta klap e pagadó di belasting ku sumanan haltu. Anto ku e nan no sa ku e lei ta hinká den otro, pasobra e lei ta hopi kompliká. Pa e trahadó di Belastingdienst su trabou e ta hasi, Pero e hendenan mes no sa masha di lei. Enton Kòrsou ta diferente for e Hulanda. Hulanda por ehèmpel Belastingdienst tin un wèpsait bo ta subi riba dje bo ta hopi informashon. Ora bo yama na Belastingdienst na Hulanda nan ta kohe telefòn bo tin un hende ku ta kontestá bo yamada duna bo e informashon. Pero na Kòrsou e informashon no ta disponibel pa e hòmber chikitu. Anto bo tin e nan ku ta paga nan boekhouder, pero si e boekhouder mes no sa masha di lei, e no por hasi masha pa e kliente. Anto e nan a mira un buraku, anto bo a kuminsá duna lès, ma mi mes mester a desaroyá material di lès, pasobra Kòrsou no tin nada. Te na un sierto momento mi a skibi un buki di belasting ku a wòrdu publiká na Hulanda. Anto mi ta mi ta orguyoso, mi no mag bisa koe, pero mi ta orguyoso pasobra e buki ei ta den biblioteka di ocho universidat na Hulanda. Ta forma parti nan kolekshon. Anto esei a sita e komienso eigenlijk mi ta bo tin ku desaroya material pa bo por duna e lès, pa bo por splika e hendenan kon lei ta kome i bebe. Pasobra bo tin ku so den nos sistema je wordt geacht de wet te kennen. Dus ora ku bak bin kontrola bo, bo bisa minta sa. Tur fout ku bo tin den bo administratie ta ta un kore si ta bo ta e fra. Dus asina nos a kuminsá. Despues nos a bai ku otro tipo di kursonan tambe aserka anto ya den e tussentijd e kompania tin basta ta eksistí. Nos ta nos ta bula un pida di ABC Opleiding. Nos ta bai den gepaseer station di ABC Opleiding. Mi konosé basta hende ku a sigui kursonan kinan, a opleiding kinan. Toevallig mi kuñada tabata bisa mi kel aña si mi ta rechten of so of ta Fiscal rechten algo asina se acabó na tempo pasá. Dus mi sa si ku boso tin basta éxito pa loke ta trata e kompania ABC Opleiding. Awor, di ABC Opleiding di repente mi a mira bo sintá na mesa banda di Sei i tambe Gilmar Pek Pisas. Mi a keda manera, ha? E meneer aki, ke ta hasiendo den politica? Bo ta bon bon ku bo ku bo business na e bandanan. Ki ta e motibu di eskoho politika? Bon, wak, semper mi keda trenta den politika. Antes mi tabata traha na Belastingdienst, mi tin un funshon haltu, anto mi ta tin kontakto direkto ku Minister di Finansa. Anto, dus mi ta bai fòrti, bo tin un konsehé, tipo di trabou nan asina nos tabata hasi. Dus semper mi ta tin un feeling pa politik, pero mi keda drenta den politik na edat grandi. Dus no ku mi 30 aña, pero awor ku mi tin kasi 50 aña. Esta unu. Pero e manera como drenta MFK tabata un cos increibel. Mi por conta un historia. Un di mi ex-cursistanan ta Amerigo Todé. El a volg opleiding cerca nos di ley, anto cu e conocimento ey e por a yuda partido a dela crece. Mm, bon a comprende Funda. Sí, awor ta comprende. Bon a comprende, Amerigo. Anto ora cu ami mes tabata zo ver, so pa vota pa MFK, so pa vota extra pa Amerigo. Anto ora cu mi tabata zo ver pa drenta politiek, ma epe, e di cu mi pasa Staten. Bo pasa Staten, bo sera konosé ku pek. Anto ama kere ta gewoon un bishita di kortesia di un bia. Anto no di kome otro siman bo tin un bia atrobe. Anto siguiente siman pek di kome tur djarason bo tin ku bin. Anto asina bo keda bai tur djarason. Mi ta mira pek aba, mi ta mira pek aba ku el a el a el a hinka bo den hanchi ei ka. Si, MFK ta un partido Echt un famia. Bo ta bo ta tek un hende ku ta puntra bo ba kome. Anto si bo no a kome ta sòru bo tin ku e kome. Un tipo di hende asina e ta. Anto bo ta sinti bo mes kómodo den e partido. Anto flora nan sa ku ta wetgevingsjurist mi ta ya. Nan ku bo tene. Si. Ya, ya, ya. Interesante pa tende, pa tende e e detayesnan aki. Awor pa tende MFK, despues bo a nota bo den un direktiva di MFK, bo san a kana diferente, diferente trayekto, anto tabata algu nobo pa mi mirando un un partido di oposishon drentando diferente identidat gubernamental i tambe tambe privá pa kòmbersá ku diferente direktiva i gerensianan. E nan a nota bo presencia mas hopi, mas hopi, mas hopi dilanti, nan a pensa cu, oh, mi cos aki ta birando un cos serio. Pero conta mi un tiki di e bishitanan aki, con importante nan tabata pa bosnan? Bon, e bishita, e bishita ta hopi importante pasobra ora cu bo bishita e identidadnan aki, nan ta conta bo nan dolor. Nan ta conta bo tur e problemanan cu nan tini. Anto pa sa riba e bishitanan aki, nos ta bai traha proyecto di ley. Mi por duna bo un ehèmpel, nos a bishitá Kamer van Koophandel. Kamer van Koophandel nan a trese un doló dilanti. E momentu aki, òf mihó dicho pa años, nan kier a bini ku un proyekto pa krea un resort médiko. Dus kaminda ku den resort einan hende grandinan ta bin biba i nan ta e kuido médiko. Pero pa bo por realisá esei mester un base legal. Anto e lei ei nunka no a wòrdu traha. Pero nos ta bai traha e lei pa nan pa por fasilitá e proseso ei. Pasobra ta sektor privá ta krea trabou. Dus ta no ta gobièrnu. E tendensia ta hopi no ku gobièrnu den krea trabou no. No ta asina no. No. Awor ku mi ta den politik tur dia ta pidi mi trabou. Pero tur hende por bira ámtenar. Ta sector priva tin cu crea trabou, pero gobierno tin cu facilita pa e sector por crea trabou. E fica cu den e proyecto di ley aki nos a regla, por ehempel, pasobra mester pidi permit pa por cuminsa un zorginstelling. Den ley ta pone cu si nan, si gobierno no contesta bo na tempo, automaticamente bo peticion a wordo rechasa. Bo ta djis simplemente kambia lei, si gobièrnu no kontestá bo na tempu, bo petishon a wòrdu onrá. Pasobra no por ta asina ku e ámtenarnan ku ta duna advis ta laga e stuk muri riba mesa, anto bo no ta haña kontesta, bo tin wara años, podisé nunka mas bo no ta haña un kontesta di instansia di gobièrnu. No, e kos no por. Wak, un pèrmit no ta un fabor ku gobièrnu ta hasi bo. Bo tin derechi, basta bo cumpli cu e condicionnan. So bo ta cumpli cu un obligacion mes, bo ta desaroya, bo ta yuda desaroya e lugar, e pais. Precies. Pasobra e inversionista ey tin bay hinca miyones pa crea e resort ey, pero e resort ey mester tin facilidadnan medico, pasobra hende grandi ta bin keda ey denan, anto e resort ta un resort di luho, tin zwembad, tin gym, kapsalon di beyesa, e ta crea cupo di trabou pa nos hendenan local. Dus, i nos ke tambe, i pensando riba tur nos antianonan ku ta biba na Hulanda, ku a bira grandi kaba ku ke bolbe Kòrsou, nos ta fasilit'é fiskal. Dus si un hende ku ta biba na Hulanda, ku tin 55 aña òf mas, si e bin biba na Kòrsou, na Kòrsou aki e ta bai paga solamente 10% di inkomstenbelasting riba su entrada ku e ta risibí for di Hulanda. Esei ta interesante pasobra nos ke pa tur nos tanchi, tur nos welita bieunan bin Kòrsou pa nan gasta nan sèn na Kòrsou pa e sèn sirkulá den nos ekonomia. Anto e hende ta felis pasobra na Kòrsou e ta pasa serka su famianan den kalor di Kòrsou. E ta un win-win situatie pa nos. E loke bo ta bisando aki, nos konosé Hulanda komo un driemilieursvoorziening, kaminda ku bo ta den jeugdzorg tin hopi, pero tambe den den e parti pa hende grandi tambe tin hopi, kaminda ku riba tereno enanan mes tin tin huisarts. Awor aki tin te hasta teststraatnan pa corona riba e driemilieursvoorzieningan aki. Bo tin tur tipo di kuido, anto hopi ya bo ta ña bo ku tantu pa hendenan ku ta bon di salú, pero tambe hendenan ku tin Nan kere ke chena anto i den tin kuido pa e hendenan ku ta biba. Mi konosé e áreanan hopi bon. Mi ta duna un ehèmpel na Oosterbeek na Gelderland banda e áreanan tin un di nan masha grandi mes pa di jeugdzorg ku ta di Plurijn. Pero bo bai tambe Zorgaccent tin un di nan banda di Helmond tambe masha grandi mes. Na Rotterdam Dachenko tambe tin un di nan. Mi ta buskando awor di bisa ku mi ta banda di Crooswijk Singel tin tin pa mei tin nan basta grandi ku men ta kosta ku ta konosí kaba. Pero awor ku boso a krea fasilitá pa e tipo di inisiativanan aki ya Kòrsou tambe. Anto si mi skucha bo bon a signifiká ku komersio tin e plan kaba pero ta lei ta stroba nan. Presis, paso tur kos mester tin un base legal. Anto mester bo tin ku kambia e lei. Anto esei ta loke nos a hasi, nos a bin ku 12 proyekto di lei pa asina nos por fasilitá sierto prosesonan. Anto nos tin proyekto di lei ku ta bon pa e komersiante, pa e invershonista, pero tambe pa e trahadó, pa hóven, pa penshonado, asta pa ònderstand tambe nos a bini, nos ta bezig ku un proyekto di lei awor aki nanan. Dus, e hopi kos ta stanka den e pais aki pasobra e lei ta antikuá òf no tin lei mes, anto bo ta stroba desaroyo ekonómiko. Anto ta Kamara di Komersio tin e plan aki teniendo bosnan ta dor di e bishita einan? Si, dor di e bishita nos a e idea. Pasobra idea ta bini di e sektornan, eh. Ora nos hasi e bishita, nan ta bini ku nan idea, ku nan problemanan, anto nos ta hasi e trae konsepto di lei pa por fasilitá esei. Si. Mi ta spera di kurason ku nan logra ku esaki. Awor bo kuminsá kambio di lei, kua lei tin ku hasi kambio den anto bo por splika òf por ta mi sa ku kos bo por duna kiko tin ku kambio den lei? Ok. Tin bo tin ku hasi kambio den Landsverordening di Zorginstelling pa asina por pa fasilitá e proseso pa haña pèrmit. Sa wak ta formula negativo, ku si bo no a kontesta, bo petishon wòrdu ningá. Dus tin instansia ku ta wara años pero ni sikiera si a kontesta nunka mas. Bo ka bo formula e otro den lei, nifiká ku si gobièrnu kontestá bo na tempu, outomátikamente bo petishon wòrdu honrá. P'esei no ta da straño, diferente kambia den lei e ta formulá asina. Dus la akinan tambe nos a regla den Landsverordening Zorginstelling. Banda esei nos a nos ke fasilitá fiskal den sentido ku e hende ku bin biba na Kòrsou nos keda paga 10%. Esei no ta den lei awor akinana, nos nos tin traha e lei pa hasi posibel pa e ansiano ku bin biba na Kòrsou riba su entrada ke tin for di estranhero ta 10% so e ta paga anto e ta bai biba den e e resort ei bida largu e. Si, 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 esei ta hopi importante pa bisa berdad. No ta kos ku manera bo ta haña ku ta ku ta bon konosé nan komprendé esnan ku konosé partner aki na Hulanda no ta no ta zorginstelling ku hende ta pasa anto sigui bai. No ta no ta un tijdelijk behandeling of algo asina ta betin ta pa hende biba realmente i den nan gated community entonces tin tur facilidad den e esei mes. E tin su zwembad e por recreá, e tin su gym ku e por recreá, e tin su restaurant, e tin diferente zalnan kaminda ku e por e por tin actividadnan den i kome tambe den otro zalnan kaminda. Anto mi ta kere ku nos klima, aparte bo ta bisa nos yunan di tera biba pafó, pero nos klima algo asina ki lo por atraé hopi hende di edat biba na Kòrsou. Sí, sí, sí. Nos nos ta mek tambe riba e estranheronan, pudientenan, pa nan bini Kòrsou. E ta krea trabou, no lo pinta e verpleegster, e dòkter, e mester ta 24 ora, e mester tin nan shete dia pa siman pa take care di e hendenan, pa traha e resort einan, nos karpinté ku mèsnan ta haña trabou, e nan traha den administratie tambe ta bai haña trabou, pasobra ta un negoshi grandi ta bira. Dus e tipo di inisiativanan einanan nos ke stimulá pasobra wak no tin sentido nos ta bes su kampaña wak no tin sentido duna un hende un t-shirt, un flanel, nan ta keda kontentu si, pero bo no a solushona nan problema strukturalmente. Un bon di kuminda ta bon, e shò kome dos dia, pero otro aña awo, ta ke ta kome? Nos mester krea trabou duradero pa nos hendenan. Anto esei ta loke nos ta para p'e. Mi ta skuchando ki nan eigenlijk si mi si mi wak un poko mas leu, kreando kupo di trabou den otro sektor tambe, pasobra nos ta bringando pa algun aña kaba. Ku nos ke lanta bèk sektor di turismo, ku sektor di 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 rafinashon, energia. Pero mi ta escuchando ku nan trabou den otro sektor, e sektor di kuido aki, por tanto nos no ta realisá kon bon situá nos ta pa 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 e tipo di trabounan aki tambe. Sí. I i nos i nos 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 weer, nos temperatura, esei ta algu ku ta interesante pasobra bo tin ehernan ku ta bai den paisnan friu, nan ke bini, nan ta bai por ehèmpel bai na Miami dor di e temperatura, pero nos ke pa nan bin Kòrsou, no Kòrsou ta djis pegá ku Miami, dus si shon ta kue avion e ta bai Miami bai su shopping bini bèk. Sí, sí. E ta pone mi pensa en dikon nunka nos no a pensa mi e kinan, pero ya, esei ta, esei ta otro chapito, esei ta. E ta otro chapito, pero e idea t'ei, e idea t'ei pa años kaba, pero mester realis'é. Bo ta kuminsá, kuminsá tin e lei in place pa por, pa, pa, pa por stimulá e sektor. Mi ta sa ku nos a imprimí sebe nan, nos a bon papia gosi niun ta domina. No, mi no a papi'el, anto ainda nos no a entregá e proposishon di lei na Staten, pero nos ta entreg'el promé ku elekshon. E ta kla kaba. Ok, ok, interesante pa mira esaki. Anto mi ta imaginá e un di bo parlamentarionan òf di parlamentarionan di MFK lo trèk e e e proyekto aki komo parlamentario tèst nel ku nan ta sinta ainda. Sí, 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 sí. I próksimo parlamento tambe bosnan lo sigui riba e e tour aki. Sí, pero nos mester si e sosten di pueblo di Kòrsou pasobra ora ku nos ta forma parti di koalishon e ora e e lei ta pasa. Si bo den oposishon sí e lei ta muri enana pero ora ku bo ta den gobièrnu Nos minister mes ta firm'é, nos sòru pa e drenta na bigor. Dus es ta hopi importante pa nos haña e sosten di pueblo. Ok. M'a nota algun algun desaroyo mas sumamente interesante riba bosan persberichtnan. Anto mi ke mi ke bai un tiki inanan riba e kontenido aki ku mi tin ku bisa bo ku ora mi mira bosan persberichtnan, na mi na mi bis'é públikamente ora di sei Mi ta lesa, mi ta lesa sei meneer simpel, ora ku mi ta mirando meneer Silvania, ora ku mi lesa Westbroek, mi ta e kombinashon ei. Anto, anto tin cosa mi bisa Charles Cooper antayera ei, ora mi mira e Westbroeknan di meneer Montenan, mi ta lesa sei, mi ta mira e struktura ku sei ta skibi kuné, ta un kos masha, masha, masha bunita mes. E ta bon di skibi. Si, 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 e ta, e ta skibi hopi bon, sigur, sin emoshon. Si, si, si. I simpel, tende komprende. Lei di biyon den un bachi nobo. Toevallig djadumingu mi a puntra e ex minister den e kaso aki di lei di biyon ku ta awor aki lider di PNP. Mi a papia kuné di esaki pasobra mi sa ku ta e a pasa e lei aki den den parlamento den ke tabata na SOA. Anto mi di kuné segun mi señor e lei ke frakasá. Anto despues ayera mi taña e e persbericht aki mi ta mira e lei biyon den un bachi nobo. Anto mi keda manera oke ke mi tòg tin un Tin un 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 ya un rebibamentu di e lei aki pasobra ami saliendo for di komunikashon i i sektor di kuido i sigur den parti di hoben mi ta mira ku mi ta mira yu un modelo pa pone hobennan trabou. Kiko abo ke adaptá den e lei aki? Ok. Sra. Larmonie el a sòru pa e lei wòrdu introdusí na aña 2014 pasobra e lei ta un lei bieu ku a ku a keda drumí. Anto e el a pasa e lei, pero na aña 2004 e fout ku a tuma lugá ta ku no a hasi kambionan nesesario den e lei ei. Pues e lei a wòrdu skibi na 1985, anto nunka e no a treed in werking. Ta te na 2004, pa 2004 ya kaba ya un hopi aña pasa, dus e bira bieu. Dus e no ta funshoná. Dikon e no ta funshoná? Pasobra e lei ta pone, por ehèmpel, ku un hende mester ta inskribí na vacaturebank di SOA, bo mester inskribí un aña, e ora ei numa si un doño di trabou tuma bo den servisio, e por haña eksonerashon di loonbelasting i prima di seguro soshal. Ta un ta un handicap esei ta pasobra mayoria hende ku ta desempleá no ta bai inskribí na vacaturebank pasobra ta konosí ku vacaturebank no tin trabou pa no hende, dus ki sentido tini? Su vacaturebank tin mes mas tampoco. E tin riba papel pero e ta funshoná. Dus un hende ta preferá bai uitzendbureau e mester skibi un karta pa solisitá e ta bai mèldu na vacaturebank. Dus e ta un dje un dje problemanan ku tin den e lei. E dos problema ku tin den e lei ta ku na djesnuebe 85 un ta tin basis basisverzekering otro seguronan soshal ta bini despues. Dus e doño trabou no tabata haya vrijstelling pa tur seguro soshal. Dus esaki diferente otro handicap den e lei ei a pone ku el a frakasá kompletamente pasobra e señora tin bon intenshon, e kere a tuma mil he pa mil hóben haña trabou. Anto pa compra di SOE si 5 aña trabou ta hopi. Dus p'esei nos ta bai modernis'é, simplifiká e proseduranan. Ora ki nan e doño trabou, si e tuma un mucha, ora ku e lei pasa naturalmente, ku e tuma un mucha òf un hóben, no mucha pero un hóben entre diesocho te ku bintinuebe aña, e ta bai mèldu na Belastingdienst, anto Belastingdienst e ora ei ta duna e beschikking. Anto m'a pone den lei tambe ku si deu i dos siman Belastingdienst no kontestá, outomátikamente e petishon ta wòrdu honrá. Anto, e regeling aki ta konta ku basta ku un hende no gana mas ku 2700 pa luna. Enton pa e trahadó, su bruto ta su neto tambe pasobra di mester paga loonbelasting i prima di seguro sosial. Anto e doño trabou e ta skapa e peso di belasting, pero si e mester invertí den e hóben. Dus e mester sòru pa e por haci su trainnan nesesario pa e por funshoná na e nivel ku e ta deseá. Pasobra hopi bia un hóben no ta haña trabou pasobra no tin werkervaring en su sociale vaardigheden ta laga di deseá. Dus bo ta tuma e den dienst pasobra ta mas barato, pasobra ta skapa belasting, pero invertí den e hóben ei. Mi a komprendé. Awor mi a un pregunta ki nan laga mi publisista ta poko largu. Un rekoudashon di impuesto nesesario pa un pais. Sin entrada gobièrnu no tin e reto grandi pa manehá. Òf gobièrnu lo tin un reto grandi pa manehá. E inisiativa di lei bion ta zona atraktivo pa lado di doño di trabou, pero kon bo ta hasi ora di manehá un pais si bo no tin e entrada ku mester drenta kar di gobièrnu? Ok. E pregunta ta un bon pregunta, pero mi ke kontest'é den un konteksto mas amplio. Bo sa ken den e pais aki ta laga traha lei? Ken? Parlamento? No. Sector priva, sector di offshore. Nan ta huur ey un professor na Hulanda ey, e ta traha un lei cu ta bon pa e sector, nan ta mand'e pa minister di finansa, minister di finansa ta mand'e parlamento, parlamento ta aprob'e. Dus nos leinan fiskal tin ñe klóusula den dje ku ta hopi bon pa esnan pudiente pa nan paga ménos na belasting. Anto ta e pueblo, dus e hende pober, middenklasse, ta nan ta paga gran parti dje belasting. Si bo wak bon, e belasting ku mas sèn ta trese den kai gobièrnu ta loonbelasting. Omzetbelasting y no winstbelasting. Tuma nota di esey. Anto, loke mi ta haci ta, pasobra ora cu bo traha un proyecto di ley, bo tin bo ontwerp, anto bo tin e memorie van toelichting. Den e memorie van toelichting bo tin, bo tin un financiële paragraaf. Bo tin, so bo ta crea un buraco ey, un derving. Anto bo tin cu pone tambe cuanto e buraco ta, anto con bo ta financi'e. Anto einanan mi ta bai kita algun dje facilidadnan fiscal cu hende pudiente tin. Mi no ke spanta nan, pasobra nan ta crea cupo di trabou, nos mester inversionista, pero nan tin cu paga un tiki mas na belasting. Nan mi daba un ehempel di un areglo cu ta bentahoso pa esnan pudiente. Si un hende lanta su propio NV, ante ta aandeelhouder, su accionista, plus e ta trahador, ta director di su NV, basta riba nos leynan local e hende ey mester tin un salaris di 50 mil pa aña. Si su salaris ta menos, tog e tin cu paga loonbelasting, prima di seguro social riba 50 mil. Ok. E lei ta konta pa tur hende ku lanta nan propio NV, ku eksepshon di kompanianan ku ta establesé den free zone, kompanianan offshore, kompanianan di segur i nos por sigui. Wow. Au di konta hasi eksepshon pa nan, net nan ku tin mas moda. Tesorenanan, mi ta kita e eksepshonnan ei pasobra pa e hòmber chikitu ku lanta su propio NV, Anke ni e ta gana 50 mil pa aña, tòg e tin ku paga loonbelasting pa 50 mil, pasi kiko mester hasi eksepshon ku un kompania den free zone? Pasobra intenshon por ta tabata ku den free zone turistanan ta bin kumpra anto mi sa ta tin Ami no sa. No, mi a dicho mi sa. Ora ku traha lei, por tin sierto sektornan ku ta lobby. Anto e lei semper ta ta tene kuenta, e gobièrnu tene kuenta ku sierto gruponan di poder, gruponan di influensia, gruponan ku ta finansiá kampaña polítiko. Asina nos sistema ta funshoná. Un otro ehèmpel ku nos tin ta, por ehèmpel, kasino, bo bai kasino, bo no ta paga OB. Bo ke splika mi dikon? Dikon? Ora bo bai, ora bo bai supermarket si. Bo ta paga 6% riba di OB riba produktonan básiko. Anto na kasino ku ta luho, kos di bon beda, einan si tin vrijstelling. Bo bai kumpra number, bo ta paga 9%. Kasino no. Kasino no. Dikon? Pasobra e sektor semper a lobby, anto ora ku a trae lei a pone un eksepshon pa nan. Awor, señor Stefania, i nan mi tin ku hasi pregunta aki mesora, Kua sektor ta bai skapa den lei ku e adaptashon di lei ku abo ke? Bo politiko bo tambe ta awor aki. Mi ta politiko, pero komo politiko mi ke komo MFK loke nos ke ta tin un balansa. Dus nos no por wak solamente pa e trado, nos no por wak solamente pa e invershonista, nos mester tin un balansa pasobra bo mester di e invershonista, bo mester dor dje negoshi, bo mester dje trado, bo mester dje penshonado, dje hoben i tambe nos hende nan ku ta kobra ònderstal. Tur ta forma parti di nos komunidat. Anto, nos mester krea mas balansa den nos leinan. Esei nos ta bezig kuné. Ya, e ta, e ta sona interesante, do mi ta, mi ta mas interesá pa wak kon bo ta, bo ta, so kòrda bon, MFK ta konosí pa, mi ta imaginá boso nan kampaña ta start un bes aki, esunnan tur ku nan bariga mi tin gana di bai baha paso ora ke tur sta di den ta bario, ta kana boso nan ta keda kana, esei MFK ta masha konosí despues di kanamentu lantamentu tin ta bus kana bai despues un app ta drenta boso nan ta bolbe bai reuni otro kaminda sigui bai, mi ta pidi mi kon boso ta bai splika esaki den barionan, kon e hende eifonan ta bai komprendé Anto menos technisch posibel como debe splica esaki. Pasobra e ta un cos interesante e ley di bion aki. Tabata un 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 slogan te hasta den campaña 2016 segun mi, pero en realidad e no a slap ano en bisa Holandes pa comunidad. Yu hende no a comprende ni e no a haci uso di dje. Nan mi bisa bo mes ora tambe kisas como un feedback riba esaki, cu mi ta corda ora e ley bion aki a presenta, Un amigu di mi ku awe ta na Hulanda, Edmond Hooi, ku a kaba lanta su kompania di transporte na Hulanda pa bai ship kos manda Kòrsou, el a deklará e tempu ei, Oké, a presentá un lei pa yuda e hóbennan. Edmond tin aña un aksidente, dus dieskuater aña el a keda desabilitá. Ki dia ta presentá un lei pa nos hende desabilitá tambe por yega na trabou? Tambe pone tipo di fasilidatnan asina aki òf kuminsá pone fasilidat pa tuma nan na trabou. E ta den pipeline si ta usa? Pa e lei di pio ta konta pa tur hoben. Ok. Dus un ta un di kuestion kua opleiding bo a hasi ta bai pa ku si bo ta entre diesocho ku bintinuebe aña si bo do si nan tuma bo na trabou e doño di trabou por apliká pa e fasilidat aki. Dus nos e stimulá e idea aki no no ta un idea di nos pero dor ku nos a bishita diferente organisashon anto nos a bishita e idea aki a bini di direktor di Extra. Pasobra e ta bisa e ke tuma e muchanan yòn, pero e ke tambe baha su gastunan. Pasobra esa realidat djawendia, benta di avisonan tur kos a baha, tur kos a baha. E ke e ke te baha su gastunan di personal, pero e ke tambe duna e hóbennan chèns pa nan siña e fishi di periodismo. Anto un win-win situatie. Un periodista Tin ta na kantoor ta traha, no mester pia tampoco, bo sinta gewoon den bo rolstoel y haci e trabou. Dus un ta bay pa ki diploma un hende tin, tur hende entre di edad cu mi a menciona ey, si e doño trabou ta considera cu e hende ki ta ke tuma e na servicio, e por tuma e na servicio y aplica pa e areglo aki. Pasobra ora ki nan bo ta mira por ehempel un bewaker di shetenta aña. Pasikiko un security bedrijf ta tuma un bewaker di shetenta aña? Pasobra e ta paga ménos prima di seguro soshal. Esei ta e motibu p'e ten su gastunan abou. Mi ta preferá e tuma un mucha di binti aña. Ora un ladron bin, por lo ménos e por kore tras dje ladron. Dus bo tin ku puru trae balansa, anto konsientemente mi no a pone den e proposishon di lei aki ku mester tin sierto diploma òf pa no, pasobra mi ke pa tur e hóbennan haña oportunidat. E por ta karpinté, e por ta mèstra, e por a kaba su universidat, hè. Hopi hóben ku kaba skol no por haña trabou. I e ta bai e ta bai yuda wanta e inmigracion nan ku tin pa sali bai pasobra no pone trabou. Mi ta mira den Chile por ehempel e ta pa pa sinku aña, extension di sinku aña den e ley aki. Sinku aña no ta hopi pasobra mi bo ta yaba ku situacion ku ta ta red contract, red contract, red contract al final hende no a drenta den den vaste dienst tòg of algo asina. E ta un bon pregunta ku mi a haña. Nos ley laboral. Ta bisa ku si bo tin tres aña traha un kaminda, outomátikamente bo den vaste dienst. Anke na papel bo tin un kontrakt temporal, pero si bo tin tres aña i un dia ta traha den e lugá ei, bo den vaste dienst. Dus, banda di esei tambe no lubidá ku e kompania tin ku hasi un invershon den bo. So pa e por haña e areglo aki, e mester invertí den e trahadó. E mester sòru pa e por haña su train nesesario. Anto ta straña mi si ora bo ta tur e invershon den e trahadó ei, bo ta kore kuné. Pero den kaso ku bo kore kuné mes, e hóben di ora ei tin tres, tin sinku aña di eksperensia. E por a traba otro kaminda. Anto esei tambe tin su balor, pasobra mi ta komprondé ku nos hendenan ke trabou fiho. Pero economia ta un tiki ya, tiki krekeche, dus e companianan no ke tuma tur hende na servicio fiho. Nan tin algun trahador di servicio fiho, otronan ku tin contract temporal. Wak e situacion ku nos ta awor aki nan ku covid. Imagina bo si bo tin un hotel tur trahador den vaste dienst ku un salaris fiho. Anke ningun turista bin, bo tin ku paga nan felonan. Planifiká e hotel ei ta bati bankarota paso tin tres, seis luna niun turista no ta bin. Pero si e tin trahadó ku kontrakt temporal e por terminá e kontrakt ei, e ta baha su gasto i keda na bida. Nos mester proba tin un tiki balansa si, pero mester evitá si e abuso ku ta tuma lugá awor aki na e merkado laboral kaminda ku ta ofresé nan tres kontrakt despues kore ku nan. Esei si ta e abuso. Aparte di extra ta tin mas komersiante ku a bisa bosnan di riba e lei aki? Tin mas kaminda ku bo sa bishitá ku bo ta bisa? Bon, Aparte di inisiativa. e preta ku kada kaminda ku nos a bishitá a bini ku otro idea pa lei. Hopi idea kuantu, kuantu doló e kabes. Hopi nesesidat tene, hopi nesesidat tene, hopi nesesidat tene. Mi ta lesa e eksplanashon riba impuesto di overtime, enton mi sa ku bo bo kolega di partido señor Cooper ta un kos ku ta bati realmente na su kurason. Na 2016, 2017 el a presentá kampaña riba esaki. Un of otro forma e no a logra sigui primi pa e atendé e asuntu aki. Den e kaso aki mi ta kòrda ta tin ehèmpelnan di polisnan kuantu overtime nan ta kuenta. Nan a duna bo un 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 esaki ta un eksperensha di nos pais. Nos ta habri aña aña aki otro semper bai den karnaval polis ta traha masha hopi overtime mes. Ta masha usual pa ami ku for di 98 ku mi ta den den medio di komunikashon ku rònt di luna di sèptèmber òktober polisnan ta wèlga. Pasobra e overtime ku nan a traha den yanüari, febrüari, anto esun aña ku nan bai kaba mas kla di rèsto den mart, nan no ta ña pagá. Semper bai tabata anto Pa a paguele semper bai tabata den e mesun medidanan, ta stop tur overtime na polis, esunnan ku tin hopi overtime ta bai kuminsa ku e time bek, anto e e bala ta sigui lora no, pa ta bai kai den e fase ku om ta dos patruya so ta subi warda anochi, pasobra polisnan no por traha, polisnan ta overbelast, no tin hende na warda, e bala ta sigui lora, te ora nos bin yega otro bini na warda, nos mester tur polis pa kana den kaya karnaval, VKC huntu ku nan, loke tambe ta bini aserka ora ku nos yega den lunanan di fiesta. Atraco nan ta lanta cabes, polis nan ta beta overtime, anto despues un par di luna trobe nos ta nos cu e mesun bala ta bay den comunidad. Con e ley aki ta facilita e dolor di cabes y su spin-off effectnan cu pais ta conoce? Bon, bo ta duna un ehempel extremo ey. Mi tin cu bisa si cu e ley aki lo no bay soluciona e problema di pago di polis. Esta otro asunto. Pero ora cu hende traha overtime, cu e ricibi su pago, e realidad di bida ta cu mitar ta bay pa belasting. Ki ora mas cu mitar ta bay pa belasting. Esey no ta stimula enan pa traha oranan extra pasobra ora bo mira cuanto cent ta sobra en ta bala pena. Anto foral si nan paga bo tur e cent den un tero pa e ultimo lunanan, kere mi ta mas cu mitar ta keda cay gobierno. Dus bo ta tambe cu polis of e otro trahadornan no ke traha overtime. Mientras cu bo mester di nan pa cierto momento pa haci trabou. Den e proposicion di ley aki pues nos mester tin un balansa si pasobra gobierno ta mester haci su cen, di otro banda bo ke stimula hendenan pa nan por traha overtime pa cu nan sobra mas tanto cen di nan portomoney. E loke nos a haci ta pa. Nos a pone voorwaarde. Enan ku ta gana te ku un 6000 florin pa luna, si nan traha overtime, de overtime ta pa maximaal 10 ora pa siman, pasobra nos arbeidsregeling 2000 ta bisa ku ta maximaal 10 ora un hende por traha overtime pa siman. So normalmente, normalmente bo ta traha 40 ora, 10 ora di overtime ta bira 50 ora. Entonces, pa e 10 oranan pa siman ei, si bo traha overtime, e suma ku nan pagao pa overtime ta onbelast. Dus nos ta maximalis'é na 10 ora pa siman. Ok. Anto pa un grupo di hendenan ku ta gana te ku 6000. Te ku 6000, Sí. ok. Nos ta sluit aan na e SVB-grens. Oh, m'a comprendé, m'a comprendé, m'a comprendé. Ok, mi tabata, mi ta pensa ku ta pa, pa kuantu overtime ku bo traha, anto i nan e ta. No, awor si nos ta abi porta hanchu, anto nan ta ni un sèn di kai gobièrnu. Nos mester tin balansa si. Mester tin balansa. Kiko ta e adaptashonnan, òf bo a splika awor di e adaptashonnan, pero kiko e proseso aki ta bai, kon e proseso aki ta bai kana awor aki? Paso e ta un kos ku ta den publisidat, hopi di bo dje awor aki unda a bas kambio anto unda e proseso ta bai kontinuá awor aki? El a wòrdu presentá kaba na Staten djawe? Sí, el a wòrdu entregá siman pasá djaweps, frakshon di MFK a entreg'é na Staten. Voorzitter, dus presidente di Parlamento, mester mand'é pa Raad van Advies pa nan duna konseho. Ora ku e konseho drenta den e memoria van toelichting nos tin ku bai werk uit, so bo ta e konseho, sierto konseho bo ta neem over, bo tin ku kambia e konsepto ora einan, bo tin ku polish e konsepto, sierto konsehonan si bo no tuma e over den memoria van toelichting bo mester splika dikon bo no ta neem over e konseho di Raad van Advies. E mal kaba di polish e teksto di lei aki ta entre Centrale Commissie ora nan di Parlamento ta tratele, nan ta lo tin remarkenan ku tur eseinan. Sí, sí. Dus bo ta bolbe sigui polish e concepto di ley, pasobra bo mester sosten di por lo menos 11 miembro di Parlamento. Correcto, sí. Pero ora ei, e siguiente stap ta Parlamento ta aproba e ley ei pa pa e wòrdu publiká. Entonces ta p'esei ta importante ku nos haña sosten di e pueblo ku vota pa nos, pa nos ta den gobièrnu, ora ei nos tin e chesun votonan pa e lei por pasa. Sí. Ken ta e, bo a menshoná bo por ehèmpel ku un máksima di 10 ora, esei ta un pero tin un gremio den komunidat ku ta bisa esakinan sigur ta wòrdu benefisiá ku un lei asina aki? Vooral e hendenan, si bo wak bon, e nan ku ta bou di e grens di SVB ta hendenan ku ta traha bewaker, e nan ta traha den horeca ku ta gana minimumloon, he, ku tin ku traha ora extra pa nan mas tantu sèn. Enton nan lo sinti un benefisio pasobra si bo a traha, aunke si bo doño di trabou a paga bo 300 florin na moda di bisa pa e overtime, te 300 florin bo ta haña tambe. Bo tin mester kita belasting ku prima di seguro sosial fo'i dje. Enton si kita fo'i dje ta sobra 150. Sí, sí. Ayera mi tabata den un un set, mi sa ku bo a programa nos tabata den ayera ei. Nos a bai ku un grupo di di famia, enton nos a hasi programa live ku nan. Nan ta konta kon nan a paga den e e fondo di AOW aki pa den kaso di pa nan penshun, enton to awor aki di pa nan penshun tambe nan ta paga belasting ke tur bai. Sí, sí. Sí, yo tende ku nan ke ta pone e komishon ei kon sistema fiskal tin ka den otro manera kos ku di un manera ku no mas den alivio. No, no. Pasobra e pensionado, e pueblo no ta organisa, no ta sali protesta, un ta lobby, un ta netwerk pa pa tene cuenta cu nan interes. Nan ta bel un talk show, pero bo si por e cu negashel. Si, of nan ta mand'e nos inbox. Precies. So nos tin cu nos tin cu sali den nan defensa, caminda cu nos tin ora ami ta dushi den frio yabano nan, comida lo e cabes di nan, pero ya, mi por soluciona tur cos aki nan, si no a pone mi cabes riba bloki hopi caba. Pero e ta sigui bai den biahe, mi spera nos hendenan kuminsá bira mas mondo. Sí, so e penshonadonan, wende ku ba ku penshon promé ku 65, e ta paga un 30% na prima di seguro soshal. Ai hende ku bin loonbelasting tambe. Mas ku mitar di su penshon ta keda kai gobièrnu. Ese e dolor. P'esei nos tin un proposishon di lei pa por kambia esei, pero ya, si bo ke duna un benefisio na un sierto grupo, bo tin ku saka esei for otro kaminda. Ta kaminda bo ke saka esei, lo tin un grupo ku no ta masha kontentu. Pero bo tin ku trese balansa, pasobra tin den nos komunidat bo tin un grupo di hendenan hopi pudiente ku ta paga masha tiki na belasting. Anto mi ta kere nan tambe mester duna mas kontribushon na belasting. Esei nos tin ku bai logra esei. Anto ora ku bo paga bo belasting ei, nos mester tòg ta bai kai di pasobra ora ke lanta wegenfonds ki mester plachi mundu di se belasting outo bo paga por ehèmpel ku ta kaya pero un ta un ta esei ta e kaso awor ke ta bai bira bèk asina. Pasobra no tin wegenfonds. E sèn ora ku bo paga pa e number di outo ei e sèn ta bai den loke nos ta yama algemene middelen dus gobièrnu ta us'é pa tur su gastunan. Awor tin e buraku anto un tin sèn pa drecha kaya. Nos tin un proposishon di lei tambe p'esei, pasobra bo tin un wegenfonds bo tin ku kambia lei. Tur kos ku minister ke hasi mester un base legal. No tabata tin wegenfonds kaba? Si, pero e no a funshoná. Pero nan minister a duke op, e no ta eksistí mas. Si, mi sa ku nan duke op, pero e no tabata funshoná a base di ku e sèn di impuesto di auto ta bai wegenfonds, no tabata asina? E si, ta tin un tempu ku ta bai wegenfonds, anto minister di finansa di akel entonse a disidí ku ta hasi e otro, pasobra e ke pa e sèn di belasting ei ta 40 mion, e kai den algemene middelen, i e por drecha su begroting ora ei nan, e por usa e sèn pa otro kos. Dus esei ta e motibu dikon nan a stòp ku e wegenfonds ei. Anto, pero esei ta un mal desishon. Pasobra esei, e 40 mion ei mester wòrdu usá pa drecha kaya. Anto ora ku bo tin wegenfonds tambe, e tin su bestuur, mester tin e kòntròlmeganismonan korekto pa no tin dispidimento di sèn di e fondo ei. Esei ta hopi importante. Mester un problema nos tin den pais aki, ku bo ta pone un par hende sinta riba e stul e nanai, anto tur kontra bai fersla. Entonces p'esei ta nos proposishon di lei, nos ta sòru pa tin e mekanismonan di kòntròl, pasobra na final minister ta responsabel, pero minister mester tin e toolsnan pa e por kontrolá si ku esnan ku ta den e bestuur di e wegenfonds ei ta hasi trabou manera mester ta. Entonces esei ta nan bo sa presentá un proposishon di lei ora di papia. Nos tin e kla pa entrega. Dame un primicia por un abo. E corte laboral, con MFK ta bay ta bay ta pensa di atende esaki? Ma mira den boso comunicado, mi ta mas interesa mes pa sa con asunto di corte laboral aki ta bay tuma lugar, pasobra na mi bisa bo asina aki, segun mi tin hopi abuso laboral ta tuma lugar y mi no ke mi no ke Trapa pia di niun hende pero mi ta pidi sindikalistanan pa ala nan ten chikinti ke den. Segun mi sindikatonan ta morto nos tuma mi trahadónan ta pasa den masha kos mes sin ku sin ku nan por logra na yega korte überhaupt pasobra e gastunan ta asina alto anto ya un tin un tin un tin nut pa bo pa bo dal e paso i asina. Bosan tin un proposishon di lei pa ku esaki tambe? Sí. Prome ku mi kontestá bo si mi kier a menshoná so bo a menshoná esun di sindikalista pero no ta tur kompania tin sindikato. Entonces un kompania ku no tin sindikato no tin un sindikalista ku por hasi nada pa e trahadónan. E trahadó mes tin ku hasi su boka sali na su interes. Anto e por tin miedu di pèrdè trabou. Oke nos kuminsá einan. Mayoria kompania no tin sindikato. Si un trahadó tin problema ku su doño di trabou E tin ku bai SOW ku ta intermediá, pero SOW ya, mi no ke papia malu, pero nan no ta hasi mashá òf nan ta asina drùk ku nan no por atendé tur e kasonan. Mi no sa kiko ta e problema di SOW, pero tin un problema na SOW einan. Pas e no ta e yudansa ku e mester. Anto eigenlijk si un hende mester un abogado ke no por paga abogado, SOW mester duna abogado pro deo. Anto ya ta nan ta be wak si bo ta be da remarke anto hopi bia e hende no ta e yudansa ke a desea. Anto kambia di korte ta un kaminda ku hopi bia un hende ta tribi bai. Anto p'esei nos a bini ku e e korte laboral, nos ta simplifiká e prosedura, dus kualke hende ta simplemente skibi un karta, e por skibi na papiamentu mes, e ta mand'el e korte. E ta paga su 50 florin, anto dentro di dos luna hues mester atendé e kaso ei i duna un sentensia. Hues por skohe tambe pa hasi uso di mediation, so tin problemanan ku lei no ta solushoná pero ku bo ke pa e dos partidonan por sali afó pa nan keda huntu pasobra e doño di trabou mester dje traha, doño di trahadó mester trabou, dus tin problemanan ku mester wòrdu papiá. Dus nan por buska un mediadó profeshonal ku korte ta apuntá pa atendé e kaso, ma si nan no sali afó, por resibi un sentensia di hues. Anto, dor di simplifiká e proseduranan, kalke hende mes ta skibi su karta, e no mester buska abogado, anto asina nan e ta bin haña e yudansa ke ke. Pasobra ora kinanan bo ta e nan ta bini na frakshon di MFK, sa tur djarason mi ta na Staten, bo ta haña un trahadó, e ta su doño di trabou a partisipá na nou regeling. Awe doño di trabou a kita tur su vakansidagennan fo'i dje. E pober señor awor tin dos aña ken bo bai ku vakansi. Aresei no por pasobra lei no ta permití. Awor ora bo bin seka pek, pek por skibi karta, pek por bèl, pero pek un por hasi bas ku esei. En e kos ta sinta, pero hues sí ta bisa e doño di trabou e kos ei no por, e ta duna su sentensia ku e trahadó ta tur su dianan bèk. Ok. Esa e diferensia. Ok, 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 ok. Ma komprendé ku mi ta nada, no ta nada asina. Bisa, ya, e ta muchu simpel bo bisa ku nos no no kaniginan nunka. Si. Kiko tin un kambio di lei oli? Bon, eigenlijk bo tin un kambio e lei di varios artíkulo di lei ku mi a kambia. Nos a manda tambe e tur e kambio di lei pa medio di prensa. Dus bo tin ku kambia e lei unu kaminda bo ta pone ku ta dentro di dos luna hues tin ku atende e kaso. Bo tin ku kambia e prosedura kaminda nos ta krea un kantongerecht, ku signifiká ku mester apuntá un korte speshal pa atende e kasonan aki. Anto asina tin atende ku e diligensia nesesario. Anto mester simplifiká e prosedura na korte. So normalmente na korte tin e prosedura ku abogadonan so sa, hende ku no a studia lei no sa, pero aki bo tin ku simplifiká di tal manera ku tanchi ta gewoon skibi su karta, e ta bai korte, e ta bai ku su pruebanan, ya, su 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 email ku el a haña, su app ku el a haña, e ta papia su kos ei. Anto ora ke no e pega un tiki hues mes ta yud'é den prosesonan e pa asina pa atendé e kaso. Dus un hende ku no sa nada di lei e mes por bai bringa su kaso. Pasobra hopi bia e hende e por papia su kos. E sa di e doló ku el a pasa den dje, e abuso ku nan a pasa den dje. Anto e trahadónan no, nan tin prueba, nan tin potrèt, nan tin app, nan tin mail. Esei ta e prueba ku bo mester. Anto e e doño di trabou ta wòrdu obligá pa aparesé dilanti di korte, e tin ku defendé su kurpa, hues ta hasi pregunta, tur dos partido ta saka afó ta kiko ta e bèrdat, pa despues e duna su sentensia. E kantonrechter mes tin kos konosí, anto mi ta spera di kurason ke lo bai lo yega pasobra ta hopi kisas ta ya bo ta kai na e palabra abuso laboral ta tuma lugá na Kòrsou. Mi ta puru na buska un palabra ku mas suavisashon den dje pero no tin otro palabra. Ta abuso e ta ègt abuso, abuso mes. Bo ta hende no tin robon ta kere hò. Graino ta gewoon ta bini na seka nos ègt bin yora pasobra por bo a traha overtime nan keda sin pag'é òf nan gewoon kore kuné. Pasobra nan ta kontrakt ku boka, no na papel. Entonces doño kabes lanta loko, gooi ta kore ku bo. Anto e pober e tin yu pa kria, e tin famia, anto awor e tin trabou. Anto e tipo di kosnan einan ta abuso esei ta. Pasobra sho a traha tur e tempu, e awor pa kita su salaris keda sin pag'é, kore kuné, e tipo di kosnan ei ta abuso bo sa. E kuenta bo. Tur lei ku bo ku bo atendé kuné di mes bo tin ku bai finansiá diferente partinan di dje. Kon MFK ta pensa pa yega na esakinan? Ah bon. Pa e parti korte laboral nos ta pone tambe den e financiële paragraaf di e memoria van toelichting ku nos ta bai finansi'é. I nos ta duna un ehèmpel simpel ku djis terminá un kontrakt ta duna sufisiente sèn pa por finansiá e korte laboral aki. Na Kòrsou nos tin hospital nobo. Minister a apuntá un consultant kual ta gana 143 mil florin pa luna pa e vigilá e proseso di konstrukshon di hospital. Hospital ta kla kaba, pero e meneer aki te ainda ta kobra 143 mil pasobra den su landsbesluit no ta pone un fecha ku e kontrakt ta terminá. Entonces si bo djis termina un contract ta duna suficiente sèn pa por financia e corte laboral aki. E contract ta keda ainda? Si. Pasobra den e contract un ta pone un fecha di vencimento. E ta asina ruim, formula asina amplio. Ku e ta terminá, paso ainda e tin mas trabou ku e tin ku bai hasi. Minister Mani, no ta tin un fecha pa bisa òf bo no por bisa un fecha ku den e proseso nan a bisa oke te einan nos ta terminá e kontrakt? No, si no ta por e kontrakt mi tin e landsbesluit. Gobièrnu no por bisa ku te aki nos ta yega e kontrakt? Gobièrnu ta mara un kontrakt el a firma e por kibra e zomaar. Pero ta nifiká ku por tarda aki dies aña si e mes gobièrnu keda sintá nos ta keda paga e mes manera aki 143 mil ku 58 por sent di seis sen? Un te kontrakt so tin. Laga nos no focus solamente riba su kontrakt, tin mas di e kontrakt einan. Kaminda consultantnan ta kobra sumanan kuantioso tur luna i tin ora bo ta puntra mes ta ki trabou nan ta hasi. So te e 143 mil aki no mester paga e manera tambe pa un hende ku ta hasi administratie. Dos dia i mei pa hasi administratie e shon ta kobra 5 mil. Foi kai gobièrnu foi di e 143 Foi mil? E 143 mil ta foi kai gobièrnu ta sali. Pa paga e manera di 143 mil ei ta inkluí tambe un 5 mil florin pa paga un hende pa hasi administratie 2 dia i mei pa siman. Mi ta tin un bisiña ku nan mester broma shon, pero bo bisiña ta mas peligroso ku esun di mi segun mi. Awor, gastonan di consulta, no, nos tin ku atendé ki kos i hopi serio den nos gobernashon. Kon nos ta basa así? E gastonan mester banan, ami ta bisa bo ta terminá e kontraktnan ei. A laga nan demandá gobièrnu numa, pero bo tin ku terminá e kontraktnan ei. Nos a bishitá vários overheids-NV. Vários di e kompañia di gobièrnu einan nan mes ta ofresé nan personalnan pa traha un par di dia pa siman pa trèk sierto proyektonan. Pues en bes di bo paga un consultant miónes pa hasi e trabou ei, bo ta hasi uso di un trahadó di un NV di gobièrnu laga bin hasi trabou ei. Pasobra bo tin hende, gobièrnu tin sufisiente ámtenar kapasitá ku no ta haña oportunidat pa por sigui krese i haña sierto responsabilidatnan. Kada be ta bai buska consultant ku ta family and friends. Bo bisa kon manera ta. Entonces, e nada tin despedimentu di plaka, de consultant. Un otro despedimentu di plaka tin den gobièrnu, te edifisionan ku ta wòrdu di hür, serka amigu i famia. Gobièrnu ta paga miyones. Pa menshoná Wegenfonds. Ta tin un tempu ta tin un Wegenfonds, no? Ku ta paga bas ku 10 mil florin di hür pa luna, kaba no tin trabou mas, pasobra gobièrnu a kita e sènnan di belasting fo'i dje, ma e la keda funshoná einan, anto tin ku paga hür. E tipo di malgastamentu di plaka na ei mester stòp. Pasobra gobièrnu tin edifisio para bashí, bo no ta usa nan, anto bo ta bai hür edifisio serka amigu ku famia. Laga nos parkeer e pida di hür edifisio aki pasobra nos ora a yega si ora nos a bai anto mi tin mi kolega Netty wardando mi anto mi sa ke ta bes ta wak awor entonces si mi sigui bai mi telefon ta kuminsá rin bisa mi nos ta tin un afspraak pa esei pero laga nos parkeer esaki pa un próksimo programa pasobra ta bai tin un par di bia mas serka nos na plataforma mi ta mi tin bisa bo ku e kòmbersashon ta hopi agradabel. Mi ta haña hopi ègt mi ta mi telefòn ta ègt ku mi ta haña di preguntanan kisas ta bin kuné den próksimo programanan ku nos ta bai tin pasobra bo ta splikando e kos for di un bril profeshonal pero tòg ku un simplesa ku e hende ta komprendé. Anto mi ta kere esei ta un kos hopi importante den su momentunan aki pa e pais. Ok. Danki pa e entrevista. Te otro Sigur bia. sigur. So nan tur nos ta keda te kinanan. Un bes aki kolega Netty ta bai tei live ku su promé edishon di Den bo ta mira mi ta hari. Su promé edishon di Bon Siman di parti bo lider. So nan tur chau chau.